Nyob zoo zoo siab tos txais tsoom kwv tij nkauj muam thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus los koom nrog kuv hnub no. Hnub no kuv yuav muab ib qho xov xwm los tham rau peb sawv daws tau mloog txog ntawm lub dag hlau poob nyob rau teb chaws India. Nyob rau hauv lub dag hlau poob no mas muaj ib nkawm niam txiv muaj peb leeg me nyuam, los yog hais tias muaj ib tsev neeg, nws muaj tshwm sim nyob rau lub dag hlau no, nws muaj peev xwm ua rau peb cov tub ntxhais hluas, cov hais xov xwm los yog xov xwm thoob plaws ntiaj teb no, nws ntxhov siab, nyuaj siab txog, pom txog peb txoj kev ua neej nyob hauv lub ntiaj teb, uas yog pom tau hais tias ib tsev neeg no nws cia li ploj mus yam li tsis nco qab xav txog hais tias tag kis ne nws puas tseem yuav muaj, es tag kis muaj dab tsi tshwm sim los yeej tsis paub txog kiag. Nws muaj ib tug kws kho mob hu ua Pratik Joshi, nws yog ib tug kws kho mob India uas mus ua hauj lwm nyob rau tsev kho mob nyob rau teb chaws Askiv los yog Derby. Nws twb mus kho mob tau rau lub xyoo lawm, ces nws muaj txoj kev npau suav hais tias yuav coj nws tsev neeg, poj niam me nyuam tuaj mus nyob rau lub teb chaws ntawd, vim rau tias ua txhawm ntsis rau cov me nyuam kom muaj lub neej zoo thiab muaj txoj kev kawm mus rau yav tom ntej. Nws tus poj niam muaj lub npe hu hais tias Komi Vaya, ces nws kuj ua ib tug kws kho mob nyob rau hauv lub nroog Udaipur. Ces nkawd ob leeg twb ua lub neej nyob ua ke los tau 10 lub xyoo, ces muaj peb leeg me nyuam. Tus me nyuam hlob ces yog ib tug me ntxhais uas muaj hnub nyoog 8 xyoo lawm, ces nkawd ho muaj ob tug me nyuam ntxhais uas muaj hnub nyoog 5 xyoos. Tus txiv nws mus ua hauj lwm nyob rau lub teb chaws Askiv los tau ntau lub xyoo, ces nws kuj khiav ntau ntawv, nws kuj peem nrog nom tswv sib tham los tau ntev txog ntawm txoj kev tsiv lub neej nyob teb chaws India los mus rau teb chaws Askiv los tau ntau lub xyoo. Thaum kawg nws kuj thov tau daim ntawv tso cai los ntawm tsoom fwv uas yuav coj poj niam me nyuam nyob teb chaws India los mus nyob rau teb chaws Askiv thiab. Tus txiv Pratik Joshi nws zoo siab heev uas nws tau txais txoj kev tso cai los ntawm tsoom fwv, muaj peev xwm coj poj niam tub se los mus nyob rau teb chaws Askiv. Ces nws thiaj hais nws tus poj niam kom tawm hauj lwm los mus nrog nws tus txiv nyob rau teb chaws Askiv. Peb yuav hnov xov xwm los hais txog ntawm lub dag hlau poob no hnub vas thib 12 lub 6 hli 2025 no uas muaj ib tsev neeg tau ploj nyob rau lub dag hlau uas poob no muaj yog tsib leeg. Nws yog lub dag hlau uas muaj npe hu tias AI 171 uas nws tawm ntawm lub nroog Ahmedabad mus rau teb chaws Askiv mus rau London. Txhawm rau txoj kev zoo siab los ntawm tus txiv thiab tsev neeg uas tau los mus nyob ua ke. Ces thaum lawv nyob rau lub dag hlau kiag lawm lawv thiaj li yees duab selfie los yog hais tias tso duab rau lawv tsev neeg thauj duab ua ke, sawv daws luag ntxhwb ntxhi yam li muaj txoj kev kaj siab lug, vim rau qhov tias nws yuav mus cuag txoj kev npau suav nyob rau lub teb chaws vam meej raws li leej txiv muaj txoj kev xav txoj kev ntshaw txoj kev npau suav. Ces txoj kev npau suav no nws yog ib txoj kev npau suav zoo nkauj thiab cia siab vam los lawm ntev, tiam sis zoo li ib ntsais muag xwb ua rau lawv ploj tag, cia li mus tsis txog lub hom phiaj, mus tsis txog chaw. Thaum uas lub dag hlau no nws ya sawv tsees kiag lawm, ces lub dag hlau no nws muaj teeb meem li ntawm 32 vib nas this xwb. Lub dag hlau no cia li poob mus tsoo rau cov tsev, ces cia li muaj hluav taws kub hnyiab thiab ua rau cov neeg nyob rau hauv lub dag hlau no 241 leeg xiam tag nrho, ces thiaj li muaj ib leeg khiav dim ntawm txoj kev tuag zaum no. Ces cia ua rau cov hais xov xwm thoob plaws lub ntiaj teb no muaj txoj kev ntshaus siab txog ntawm daim duab uas lawv yees lawv tsev neeg nyob saum dag hlau ua ntej lub dag hlau yuav ya. Daim duab ntawd nws yog daim duab zaum kawg uas tsev neeg los thauj duab ua ke. Ces qhov xov xwm no nws muaj peev xwm qhia tau rau peb ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no hais tias peb lub neej txoj sia nws nyias npaum daim nplooj ntawd, txhua tsav txhua yam yuav tshwm sim ces zoo li ib ntsais muag, tsis paub tias tag kis yuav muaj dab tsi tshwm sim. Yam li peb Hmoob muaj ib lo lus hais tias tawm tsau tsis pom peb dag deb, ua neej nyob tsis pom peb tag kis. Txoj kev npau suav cia li los mus ploj saum huab cua, txoj kev ntshaw cia li mus yam li tsis muaj hnub rov qab. Kev puas tsuaj zaum no nws yog ib qho puas tsuaj deeg thiab ua rau peb tib neeg nyob lub ntiaj teb no cov hais xov xwm muaj txoj kev ntshaus siab loj heev. Hnub no kuv tus ceg lus thiaj muab qhov xov xwm no los tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau peb tshooj tsham lus, txhawm ntsis rau peb txoj kev ua neej, peb nco ntsoov ceev faj, peb nco ntsoov ua lub neej xyuam xim, vim rau qhov tias ua neej nyob tsis pom ua ntej kiag li. Kuv tus cev lus txawm tham tau tsis meej thiab tuav lawv npe tsis raug li cas lawm los thov nej tsoom mloog thiab tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus zam lub txim pub rau kuv thiab ib tsoom tshaj lus no.